Дызусҭада раԥхьатәи арҵаҩы, иунаҭои раԥхьатәи ашәҟәы, иугәаланаршәалои шықәсқәак рышьҭахь раԥхьатәи аҵәҵәабжьы? Абарҭқәа зегь згәаҵанӡа иназго роуп Тҟәарчалтәи актәи абжьаратә школ аҵаҩцәа. Дара иахьа мҩамш ҳәа алагарҭатә классқәа хрыкәшаны ииасуеит ахәбатәи акласс ахь. Иахьа аныҳәа ҳамоуп, аԥшьбатәи акласс ҳалгеит, аиеи. Сара ашкол аҿы 5 ҳәа аҵара сҵоит. Шәышықәса дуӡӡа рҵаҩыс ишәымадаз? Ирма Сарапиан-иԥҳа. Леишәа шԥаҟаз? Ибзиан. Ҩбақәа шәылҭозма? Мап. Аҵара шԥабҵо? Ибзиан. Ахәбатәи акласс ҳцоит. Аҵаҩцәа рацәоуп. Амаҭәарқәа рацәоуп. Алитературатә ҳара, аматематика, русская речь. Шәаза акласс шәалгеи? Аԥшьбатәи акласс ҳалгеит. Нас ицои, шәабацо? Ахәбатәи акласс. Уи уа ишәзыԥшуи? Уа арҵаҩцәа, амаҭәарқәа ирацәаны иҳарҭоит. Арҭ ахәыҷқәа раԥхьатәи рырҵаҩ лоуп Ирма Кәакәасқьыр-ԥҳа. Раԥхьатәи арҵаҩы лыбзоуроу рацәоуп, лара лоуп аҵара амҵәыжәҩақәа наҟ-ааҟ ирӷәӷәаны акышьа иақәзыршәо ахәыҷқәа. Адыррақәа ргьама ихааны рызнагашьа иақәшәаз арҵаҩы дԥышәырччаны илҳәоит, ари амҩа ҿыц хәыҷқәа сзааныжьӡом, схала аҵыхәанӡа изгоит ҳәа. Аха уи зегь шзыҟамло еилкаауа лҵаҩцәеи лареи аиԥырҵратә қәгылара гәыкала иазнеины инарыгӡоит. Шәшьаҿа ихыжәгоит даҽа класск ахь. Шәанылоит иреиҳау адыррақәа рдунеи. Шәара ишәзыԥшуп егьырҭ арҵаҩцәа. Адырра ҿыцқәа рымҩахь шәназго. Сара, раԥхьатәи рҵаҩык лаҳасабала, издыруеит дасу шәылшарақәа. Агәра згоит ақәҿиарақәа шышәзыԥшу шәаԥхьаҟа. Тҟәарчалтәи актәи абжьаратә школ алагарҭатә классқәа хзыркәшаз аҵаҩцәа абзиараз ҳәа аҳәара иахыццакуамызт. Еиҿыркааит ақәыргыламҭақәа, ԥсыуала икәашеит, рхатәы бызшәала ашәақәа рҳәеит. Ԥшьышықәса рыҩныҵҟа шәара ишәҵеит аԥхьашьа, аҩышьа, ишәырҳаит аиҩызцәа, шәрыԥхьеит имаҷымкәа ашәҟәқәа, шәиҩызара еихашәҳаит. Ишәдырҵеит аҵара анаҩсангьы аламыс, апату, шәырҵаҩы хазынақәа. Аха шәаԥхьаҟа ишәзыԥшуп иҵегьы амҩа, иаҳҳәар алшоит, иџьбароу ҳәа, избан акәзар, шәара иазшәырҳароуп шәҵарадыррақәа. Уи ус имариаӡам. Аҵарамҩа шәанылеит. Актәи аетап ибзиаӡан шәахысит. Шәырҵаҩы Ирма Сарафион-иԥҳаи шәҭаацәеи ҳашкол арҵаҩцәа аиҳабыра шәхылаԥшуан, ишәыцхраауан, аҵарамҩа шәанырҵеит, шәаԥхьоит, шәыҩуеит, шәхәыцуеит, шәцәажәоит, шәызҳаит, шәуаахеит, аҵара змоу хәыҷқәаны шәҟалеит. Алагарҭатә классқәа мҩақәызҵо арҵаҩы лымацара лакәӡам, уи илыцхраауа роуп ахәыҷқәа рҭаацәа. Рҳәоу еиқәшәаны урҭ аныҟала, аҵаҩцәа рҵаратә процессгьы хымԥада ианыԥшуеит, зегь зыбзоуроу анацәа ирызкын ақәыргыламҭақәа руак. Ҳазегь ҳаԥсҭазаараҿы раԥхьаӡатәи арҵаҩы ароль ду налыгӡоит. Ирма Сарапион-иԥҳа, шәара ҳхәыҷқәа шәнарывагыланы шәахысит зегь раасҭа иуадаҩу амҩа, алагамҭа амҩа. Шәарҭ ашкол маҭәарқәа рыдагьы ирылашәааӡеит ахымҩаԥгашьа, ачҳара, аиҩызара закәу, ақьиара закәу. Мҩамш иқәло аҵаҩцәа раԥхьаҟа ирзыԥшуп имариам, аха убри аан илахҿыху аԥсҭазаара. Уи аҟны шьҭарнахыс имҩақәырҵоит егьырҭ арҵаҩцәа. Адыррақәа рымҩа ианызҵаз раԥхьатәи рырҵаҩы лышьҭа наунагӡа иаанхоит. Убасоуп ишыҟоу аԥсҭазаара. Нала Чхьынџьериа-ԥҳа, Камила Џьапуаԥҳа, Аԥсуа телехәаԥшра.